Ну, кересінді. Да, келес тақыр. Казино, екі оқуат. I do. Mm-hmm. What's this? This. What's that? What's this? What's that? This is a. Келес. Дауыстап оқып шығайын. These clowns are very funny. Look at three arm and leg. They have got long arm and leg. I've got short arm and leg. I'm not funny. The dancers are very beautiful. Look at the three feet and head. They've got beautiful feet and head. The monkeys are very fast. I'm not fast. The elephant is strong. Look at the three big trunks. I'm not very strong. A small boy. Have you got a small boy in circus? Yes, we have. Hooray! You are a star. The end. Так, мы же тут тез орындайтын шығарсын. Так. Дұрыс орындаған мен тауып айтып отыр. Сөзін. Bike. Так, конечно, что будет за половину вырых центра. Бір сөзбен сүретін. Бірақ есептеледі ұпайларың. Құбыжық емесе ұпайларың әзек қалды. Так, бұл жерде уақыты есептеле ма? Жоқ.
Кел. Кайт. Дұрыс ұпайын. Иә? Иә. Қазір 170, 3, 4, 5, 6 болып кетіп барады. Rollerblade. Сені пай болды. Бір сөз қалды сенде. Все, 290 пай бірақ. Алдың ба? Бардың пайын толық алдым. Негізімін аларды санлар ақылды. Шарттың бәрін орындадың ғой. Бір сөзі жоқ, бір сүретті жоқ. Бәр бітті. Вот, молодец. Алғаш кіретті қой деймін. Дұрыс орындағанын оқыш. Алла ойымнан құрасын. Негізі барлығы үш.